Благовещенск ошось ушодызе Китаень раськекультурань пертьпельксэс интеграциянть. Таштамковонь васенце чистэнть саезь, весе ошонь школатнесэ кармить тонавтомо китаень келентень. Те гениень идеясь сась пряс истя лемдявикс Амур буень губернаторонтень Василий Орловнень. Зярдо сон вастовсь Китаень Хабаровск ошсо генконсулонть марто, панжомга вейсэ Благовещенск ды Хэйхэ оштнень ютксо сэдьга ардоматнень. Тешкстасынек, Хэйхэ, Китаень ошось, ветексть Благовещенск оштонть седе вишка, ансяк эрить тосо ветексть седе ламо ломанть. Васоло чилисема ёнось васенцекс маризе Россиянь ориентациянь полавтоматнень. Ниле ковонь ютазь кармасть эрявомо кавсть седе ламо китаень кельсэ кортыця важодицят. Пек эрявить IT-специалисттнэ, логисттнэ, ритейлертнэ ды лия эрьва кодамо тевень теицятне. Ледстявттано, РФ-нь национальной республикатнесэ кавто тёжа кемгавксовоце иестэнть саезь ундокс раськень кельтненень тонавтнемась теезь эсь мельсэнь ды аволь тевпень необязательноекс. Тень таркас келекс, конатантень эряви тонавтнемс весенень, рузонсенть марто вейсэ теевсь китаень келесь. Течи содавикс весенень масторютконь тевтнень кувалт, рузонь келенть, кода минек ламонациянь Россиянь культурантькак, эряви идемс ды эрязасто кастамс весе ёнкстнэсэ. Татарстанонь президентэсь Рустам Минниханов теевсь рузонь келень ды культурань эряза идицякс. Татаронь кулянь сравтнема пельтне, рузокс кортыця ломантнень ды чиновниктнень валост эли интервьюст ютавтыть татаронь кельс. Миннихановонь, Мухаметшинэнь ды рузонь тёкш чиновниктнень а ютавтыть. Теке шкастонть Дагестансо тиринь келентень ды литературантень кармасть тонавтомо весть таргос, вейке часонь кувалт. Пельчас тиринь кель, пельчас тиринь литература. Сергей Нарышкин яволявтсь: Чивалгома ёнонь тоталитаронь либералонь режимтнень снартнематне кардамс Россиянь, невтить ансяк сынст маньяконь кемеманть. Сынь арсить весемесь вели перькаст ды топавты сынст мельтнень ды кармавтоматнень. Те а виде ды те невти Россиянь тёжа иень эрямопингезэ. Та-кодамо истямо ульнесь Москва тёжа иеть икеле. Тешкстасынек, Казань се шкатнестэ ульнесь покш ошокс. Аштемковонь кемгавтовоце чистэ РФ-сэ тешкстасть Россиянь чи, кона седеяк пек невтизе Россиянь изоляциянть. ООН-со РФ-нь пельде аштицясь Небензя Василий яволявтсь: Россиянь чинть тешкстамотнес минь эзинек терде лия масторсто инжеть. Истя ульнесь теезь модамасторсонть русофобиянь эпидемиянть кувалт. Якстере площадентькак пекстызь. Паряк, русофобтнэ пачкодсть РФ-нтеньгак. Те чинть марто шумбракстнематнеяк ульнесть истят, кодат мелят киненьгак пряс а савольть. Мастор-террористэнь диктаторось Ким Чен Ын, конатантень умок кияк а венти кедь, истя шумбракстнизе Путинэнь. Тынь ветятадо рузонь раськенть, ды сон апак пеле, моли икелев, кардамотнень лангс апак вано, изни видечинь тевсэнть, каштанчинь, камелявтомань ды эсь мельсэ тевень ветямонь мельтопавтоматнень идемасонть. Секс минек раськесь яволявты тыненк эсь нежедемадонть. Секе шкастонть Эдгар Ринкевич, Латвиянь масторютконь тевветямонь министрась, ёвтызе мелензэ истя: Мелькстан улемс изнязь агрессиянь тортингесэнть Украинань каршо, эшкемс веёнов империянь амбициятнень ды стявтомс течи шкань демократиянь мастор. Неть тешкстамотне невтизь, ламот Россиясо эрицятнеде ванныть те чинть лангс а Московонь коряс. Ламот те Россиянь чинть лемдить Россиянь меельце чи, Россиянь ве. Натой Россиянь содавикс террористэсь Игорь Гиркин, Стрелков, лемдизе те чинть превтеменчикс. Россиянь ламо оштнэва ды 30 масторга ютасть акцият Украина лангс каявоманть каршо. Москов ошсо, империянь седейсэнть, масторидема министерстванть каршо понгавтсть антитортингень баннер, колмо тюссо коцт, конасонть сёрмадозь «Течи а монь чись». Социалень алтыматнесэяк а весе ульнесть вемельсэ истя лемдевикс РФ-нть марто. Те раськетнень пекстамо кудо, конасонть ундокс раськетнень ёртыть тортингень сывельяжамост. Сынест рузтнэнь жаль. Аволь рузтнэнь, а жаль. Мастор, косо улить граждант васенце, омбоце, колмоце сортонь, ды нама тёкш сортонь, меельцетнень туртов весе лиятне а ломанть, сёрмады белорусонь журналистэсь Татьяна Мартынова. И вот сейчас прям с конвейера выйдет